Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel. Ccbaḥa n tmurt n Leqbayel s tullas-is d yergazen-is, d wayen akk nettidir myal ass gar zik akked tura. Acḥal tecbeḥ tmurt n Leqbayel mi tuẓa ɣer zdat, tedda di tɣerma, maca daymen tettuɣal-d ɣer wansayen-ines n zik-nni. Ɣef ddemma n wayagi, nerza-d ɣer tbaḥant-nneɣ i tikkelt nniḍen, Marie Meɛdawi. Azul fell-am a Marie. Azul. Labas i telliḍ? Labas, lḥemdullah. Ɛerḍeɣ-d taxfaft-im acki-tt, aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt. I wass-agi d acu aɣ-d-theggiḍ a Marie? Ad wen-d-xedmeɣ aɣrum. Tura ad ssenduɣ tagi. Uqbel ad d-txedmeḍ aɣrum, ad ɣ-d-tessenduḍ, yak? Ruḥ ziɣen a Marie. Ssendu, ssendu, i wakken ad neččar abuqal. Ssendu, ssendu, akken ad neččar abuqal. Ad muqleɣ ma yuli. Mazal ur d-yuli wara. Ur yendi wara? Ssendu, ssendu, akken ad neččar abuqal. Ndu, ndu, ay iɣi, efk-d tawarect n wudi, akken i tt-nettmenni. Yenda. Yenda yiɣi-nni? Ad ɣ-d-tefkeḍ tawarect n wudi? Tura ad t-id-nessureg. Sani ad tsurgeḍ? Tagi, taxsayt-agi, d tameṭṭut n ɛemmi i tt-yeẓẓan. Yan ad awen-d-sekneɣ anda tt-teẓẓa. Tagi, ami tuɣal teẓẓa-tt, swayes tɛuss-itt, ami d-tefka tixsayin, mi d-tefka akken tixsayin, teddem-d taxsayt, tekkes-as akk winna n daxel, tessers-itt, asmi teqqur, tcebbek-itt akkit, tcebbek-itt, umbeɛd texdem-as taxenfuct, texdem-as tadimt. Ɛedda teffeɣ-d d taxsayt n usendu. D taxsayt, tura nuɣal ad ɣ-d-tsurgeḍ ad surgeɣ tawarect n wudi. Tura ad d-nessureg iɣi-nni ar daxel. Sureg-d iɣi-nni. Tanemmirt. Tura a Marie tɛeddiḍ, ha-t-an yiɣi. Tanemmirt. Tɛeddiḍ tura ad d-teggeḍ taḥbult n weɣrum. Aɣrum aquran? Neɣ d aɣrum alegɣan? Qqimet-d yid-neɣ ad twalim ass-agi aɣrum aquran n Marie.